580, speed up. Nightmare 580, will land. Runway 12, left. Steel flight 643 on the pushback. 5806 on the pushback. Steel flight 398 on the pushback. Speed up. 5, 8, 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
5, 7, 3, on the right. Buttons, 5, 7, 3, we'll land. Runway, 2, 1. Buttons, 5, 7, 3, we'll land. Runway, 1, 2, left. Steel 9, 4, 5, pushback. Steel 9, 3, 1, 7, 8.